guys, welcome back to my channel. Di video kali ini kita membuat squishy dolls. Ya. Di sini video ini banyak yang request, terutama dari teman-teman sekolah. Ya. Awalnya nggak mau karena itu terlalu itu apa sih? Menyusahkan. Iya kan, uang juga yang dipikirkan. Tapi aku kayak kesel sama satu squishy, terus aku pengen dasin gitu. Jadi aku buat videonya deh sama ayah. So di sini kita dua kamera dan tadi itu kita udah dan kameranya Rahma itu terpencet ceprek dan kita harus mengulang nge-record lagi. Jadi tadi kita udah nge-dash dan dia tadi dapat rock paper scissors. Terus tadi kan kita gini. Dia dapat cuci squishy. Tadi bukan masukin sini lagi. Enggak. Oh. Terus ini kita udah cuci squishy-nya. Tadi ini itu masih dia banyak slow, aja. tapi dia enggak Kalian kelihatan itu kan? dia sudah crack. Oh my god. Ini dia udah crack di sini jadi ya. Ini agak licin gitu dan baunya jadi aneh, menyengat. baunya kayak roti tapi sabun-sabun gitu. So sekarang gantian aku Merem. So di sini aku dapat oh my god, lakban squishy sampai video selesai. Jadi nanti terakhir pas satu videonya udah selesai kita baru buka lakban. Iya. So kita mau pilih dulu. So di sini kita pakai mini milk bottle. Punyanya aku. Karena kita punya dua kayak gini. Tiga satunya kan gede. Dia yang gunting. Ini slow banget sih. Cuman udah crack banget gila. Ini aku belum. Karena itu dipinjam Nabila. Ini yang punya aku. Karena ungu tuh lebih penting sih. Karena kita nggak punya warna ungu Squishy-nya. Tapi kalau warna pink a lot of. nih. Oh my god. Ini lakbannya. Lakban atau apa sih ini namanya? So, let's get started. Dan nanti mungkin kita lepasnya harus secara kasar. Gila nggak tuh? Oke, udah ya itu berarti. So dia jadi super duper slow. Ya, Like I bloom. kamu tahu gold apa itu cara DIY-nya gold bar itu kan pasti dikasih kayak Lakban dulu gitu lakban. Ya udah. Ayo kita next girls. Next there's it's me. Aku kok kita nggak ke kelihatan di belakang. kameramu ya? Sorry kalau bad lighting. Nah, kalau aku nggak. Enggak dia. Aku nggak di aftermath. Tuh, kayaknya iPadmu goyang dah itu. Bodoh amat ya. Dudukin squishy sampai video selesai. I can. Udah lama gila. Udah, aku nggak bakalan milih. Aku akan menduduki ini. Ih, bau pangkatnya dia. Oke, aku ya. Let's get started. Ini punya aku ada sih. Ini aku. Oh iya, itu kamu. Ini aku mana? Aku taruh sini. Oh my god. I choose this one. Oke, tutupin lah. Tutup. Ya Allah, bad lighting banget kamu. Kubur hingga video selesai. Kubur squishy hingga video selesai. Kita harus pilih squishy dulu. So kita pilih cream puff Cream puff. yang akan dikubur. Ini dia. So let's start it. Ini punya kan? Punya aku sih. Cupcake ya. Ini cupcake. Oh iya, bukan cream puff ya. Salah. Kita Ganti cream puff deh. Kita cream gak puff. boleh. Gak boleh cream puffku. Mah, Gak boleh cream puff. Itu kesayanganku loh. ya udah Hello Kitty cream puff ya guys. So Hello Kitty cream puff. ini maksud aku. Ini Ya. license squishy. Itu tuh menantang banget. Aku nguburnya di pot. Oke, kayak di pot. Hujan kah? Ini habis hujan. Langsung not bad like this. So, ayah pegangin. Enak banget loh. Nah, aku yang anu jersey. Hati-hati.
Kamu medonya nggak enak itu kayaknya. Bentar. Aku butuh this one. Ini terlalu gede, terlalu selesai. Ini dulu aku pernah membuat ikan di sini. Ikan mati. Mungkin lebih tepatnya lagi bukan di kubur. Di rumah di sana. Oh my god, ini nggak bisa, Jeh. Aku di skip dulu aja ya. Jadi So, squishy-nya where masih is kelihatan. itu? Walaupun masih kelihatan nggak apa-apa. So, next there's. It's me. Oh, kebalik ini pasti nanti jadinya. So, it's okay ya. Tadi kebalik bentar. So kita next stairs ya. Ya itu. Ini aku kurang kesinian dikit kali. Nggak perlu milih. Masukin squishy ke dalam air mendidih. Gak apa-apa. Oke. Ayo kita berangkat. I know yang mana. Jadi kita tuh pakai squishy ini dulu Milk bun. dulu tuh aku beli itu di Rahma karena sebelum aku jualan sama dia. Oh my god, ini baju banget statusnya gunting aja ya. Ya aku deh. Where is my squishy? Soalnya ini banyak banget kalau kalian tahu dan bakal banyak tenaga. Let's get started. Aku pengen megang. Udah lama nggak megang. Ini tuh teksturnya kayak roti boy. Oke. So let's get started and go to kitchen. Beautiful. Ini sudah aku isi air cuman belum aku ya. Wait. Kita nunggu mendidih. Nah, ini squishy-nya. Aku makan dulu. Dan nanti kita aduknya pakai sumpit. Kita ngadunya pakai sumpit lah kita. Kayaknya ini masih lama. So ini udah bentar lagi karena udah kayak Udah ada sedikit gelembungnya. terus nanti kita apinya dimatiin dulu aja kali ya. Sampai gelembungnya banyak. Nah ini udah kayak keluar gelembungnya dikit-dikit gitu. Di bawah. Kalian nggak bakalan tahu karena udah gelap. Oh my god, I'm so excited. Jangan gitu. Oh itu tuh. Itu sudah mau itu. Udah mau mendidih. So let's get started. Ini tuh apinya nggak usah. Sorry ya guys, nanti kalau kalian oh my god, kamu anunya kebalik. Ini dia anunya kebalik. So kita harus balikin dong. Berarti Jadi dua lagi. oh ini this one. Airnya kurang sih. Bolong. Mana? Oh my god guys, bolong guys. Iya, Jangan dibolongin. jadi kayak apa ya? Mungkin- gampang banget ditusuk. Oke, kita habis ini kayaknya mau matiin apinya aja. Sisi nanti aja. Jangan ditusuk. Putar-putar. Jadi tuh kan kalau misalkan Udah ya, ini gue ya? tusuk squishy, terus Matikan itu ya? tuh nggak bakalan bisa. Tapi ini set. terus Balik nggak? kita Mau dibalik paksa- nggak? Oh iya, Kita paksa gitu. Mau dibalik. Jadi Enggak. itu kayak udah bolong. Nanti kalian bisa lihat parahnya bolong. Oh my god. Jangan lihat tante. Enggak pakai. Dah. Dari matiin aja. Bu. Jangan. Sana. Mau selesai. Udah selesai, tapi kita mau ngaduk-ngaduk dulu. Oh my god. Malah jangan bawa bolongin. Jangan dibolong pakai ini. Ini tuh kayak Jangan ditusuk, bolong mbak tusuk. Pakai gini. Jus. Nah. Ini balikin. Wait. So ini Ini aku harus megangin ininya biar nggak goyang-goyang gitu. Dan ini dia ekstra. baunya enak banget kayak roti. Coba jangan gitu. Enak banget guys, kayak
roti boy tapi nggak terlalu bau ya kan? Iya. So, ambil lo anu kok. Tisu. Tisu. Gak bisa lah, nanti kita malah memboros tisu. So ya, benar. Oke. So ini hidangannya. Oh my god, hidangan ya. Ngomongnya. Ya aku nggak kelihatan di kamera gue. Nah begitu Kamu di kamera aku juga nggak kelihatan. sih. Oh my god, ini panas banget kalau kalian. Terus kita diemin aja loh ah. So, gini loh gini, nah gitu. Udah, kita diemin di bawah aja. Ini kita diemin di bawah ya. Itu tuh bolong dari duel banget. Udah, aku sekarang. Sambil berdoa apakah itu? Lumuri squishy dengan slime. So Oke. itu gampang banget. Tadi slime-ku yang di dalam wadah kayak kamu itu mana? Kan. So berarti ini squishy-nya juga harus little. Slime-ku yang wadahnya kayak gini mana ya? Nggak tahu aku. Aku mau pakai slime squishy mana ya? Mana ya? So di sini aku mau Kita pakai. akan memakai Yang ini, Tante. yang ini. Itu apa sih tadi? Yang putih aja. Oh my god, aduh. Kamu dari tadi. I borrow. Emangnya aku dari tadi ngapain? Usahain. Alah. Kita mau pakai yang. Coba dulu. Kelihatan. Kita mau. Enggak. Pasti enggak bareng lengket itu. Lengketnya di sini. Iya. Nah, Nggak lengket. Tapi jadinya slow. coba. Iya. Karena jadi lengket. Next kamu. Cepetan, udah 15 menit sampai aku. Aku bikin 2 part ya, guys. Kenapa? Hai, guys. Nah, karena yang tadi kan gunting squishy. Ini udah gue. Ada gunting, terus kita gunting squishy. Yang ini nih. Heeh. Sekitaran. Bakal 1, 2, 3. Ini berarti 2 kali. Bukan. Allahu Akbar. Wait. Kita bikin yang pertama. And then this. Yang kedua. Waduh. Alhamdulillah. Allah. Oh my god. Ini enak banget gila. Ini bakal di giveaway-in. Caranya gampang, nggak usah follow, nggak usah subscribe. Jadi ini mungkin tak kasih yang mau squishy. Kamu squishy nggak bagus loh, mahal lagi mau. Nih. So, siapa nih sekarang kamu? Kamu. Aku ya, aku ya. Iya. Masukin squishy ke air dingin. Halah, harus kesana lagi. So ini pakai yang tadi. So, ini udah aku taruh sini, cuma belum aku masuk pakai tangan. Oh my god, ini dingin banget kalau kalian tahu. Ini nggak ada esnya, cuma kita masukkan tiga-tiganya. Aku copot ya. Aku copot ya ini. Upsy. Oke, ini dia. Kayak bakso. Bakso. Bakso pink. Kelihatan kan? Kelihatan. So, Aku takut megang. ini ada busa-busanya. Ini dingin banget gila. Bikin satu deh. Dingin banget. Aku nggak bisa nge-squish. Oh my god. Ini ada busa-busanya. Nih. Jadinya slow sih.